في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Таханлерчу кху сийлахьчу безачу мархий баттахь вай дийций шуна, вай сий долчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна, шен умматана дитинчу ирсах, хаза хир долуш долу хаамех, кху мархий бутт чохь къаьсттина массо а хенахь даимна бусулба стагехь хир дезаш долчу куьцех цхьа куц. ХӀун ду иза? Дела хьахавар ду-кх. Зикр ду-кх. Дела хьахавар. АллахӀ дагахь латтавар. Субханал Мавла. Цхьана дийнахь элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца гулвелла цхьаьна Ӏаш. Цо хаьттира цаьрга: «ألا أخبركم, ас шуна дийций, بخير أعمالكم, шу Ӏамалшлахь уггаре дика хир йолу Ӏамал йийца ша шуна?» — элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأزكاها عند مليككم». Дерриг а долу паччахьалла шена долуш волчу АллахӀан гергахь цӀена хир йолу шу Ӏамал хьахае ша шуна. «وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة». Дешица, детица аша харжъеш, сагӀина дӀадоькъуш долу. Дешица, детица аша харжъяллал шуна дика долуш долу хӀума дийций ша шуна. Шу мостагӀаш дуьхьал кхетта, шу мостагӀаш оцуш, аша мостагӀий оцуш бина болуш тӀамехьчул деза хир йолу Ӏамал йийций ша шуна. Асхьабаш бара, радияллаху Ӏанхум, даиман сутур, шайн Ӏамалш еза хила лаарна тӀехь, шаьш деш долу хӀумангахь шайн дезачу хӀумане кхача лаарехь бара и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Уьш цецбевллера, субханаллахӀ, дешица, детица еш йолу харжал деза. Делан некъехь къахьегар тӀамала а, гӀазотала а дезий долуш, хӀун Ӏамал хир ю те, я РасулаллахӀ? Цара хаьттира: «قالوا بلى يا رسول الله». Я РасулаллахӀ, дийцахьа тхуна, элира цара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун жоп делира царна? «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات». АллахӀ Дела дукха хьехош берш, даим Дела дагахь латтош берш, стегарий бу уьш, зударий бу уьш. Субханал Мавла. Субханал Мавла. Бух болуш долу элчан хьадисехь деана вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар еза хир йолчу Ӏамалх лаьцна дуьйцучу хенахь, Дела хьахавар уггаре дезачу Ӏамалех яра иза аьлла. АллахӀ Дала сийдолу Къуръан чохь хьахийна: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات». АллахӀ Дела дукха хьехош, даим Дела дагахь лаьтташ болу стегарий а, даим Дела дагахь латтош болу зударий а, «لهم مغفرة وأجر عظيم». «لهم مغفرة», царна гечдар ду, «وأجر عظيم», йоккха хир йолу ял ю-кх аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вай дегнаш синтем хила лаахь, «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дегнаш синтеме хуьлу-кх Дела хьахаварца. Дела хьахаварца, АллахӀ хьахаварца синтеме хуьлуш ду дегнаш. ХӀора хӀума а АллахӀан тасбихь деш ду-кх. Оцу хӀурдаш чохь долу чӀерий АллахӀан тасбихь деш ду. Оцу лаьттанаш тӀехь лела хьайбанаш АллахӀан тасбихь деш ду. Стигалахь тӀома лела олхазарш АллахӀан тасбихь деш ду. АллахӀ Дала Шен сийдолу Къуръан чохь аьлла-кх: «وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Я АллахӀ! Я АллахӀ! Цхьа а хӀума дац-кх, боху АллахӀ Дала, Ша са долуш кхоьллинчу хӀуманех Шена тасбихь деш доцуш. ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Шуна ца хаьа-кх, шу кхеташ дац-кх церан тасбихьах. Ӏуьйренашца хьо самаваьлча, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, Ӏуьйра ламазана хьо хьалагӀаьттича, дитташ тӀехь декаш олхазарш хезий хьуна? И олхазарш ду хьуна АллахӀ хестош, Дела хьахош. Хьо Ӏуьллуш ву тӀаккха наб кхетта, Дела хьахор дагахь доцуш. Шайна хьесап дина къематчу дийнахь, хӀара хӀунда ца дира ахь, я хӀара вон дерг хӀунда дира ахь, хӀара диканиг хӀунда дина ахь, хӀокху дика дина долчунца хьуна мел хир бу, хӀара вон дина долчунца хьуна бекхам хир бу бохуш, гӀовтта дар доцуш долушшехь, кху дуьнен чохь бай кхоьллина шаьш доцушшехь, хьо Ӏуьйранна гӀеттача декаш олхазарш хезий хьуна, уьш ду хьуна уьш АллахӀана тасбихь деш. АллахӀа Шен Къуръан чохь ма-аллара: سبحان الملك، ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Делахь шу кхеташ дац-кх церан тасбихьах. Юнус, Ӏалайхиссалату вассалам, Юнус пайхамар, Юнус ибн Матта, и шен къомах оьгӀаз вахана веддачу хенахь, хӀорда тӀехула и дӀавоьдуш, цунна кхаж баьлла, и хилира-кх хӀорда чу кхоьссинчарах. Цуьнан дийцар деха ду шуна, массарна дукхана девзаш долу. ХӀорда чу кхоьссина Юнус, Ӏалайхиссалам, чӀеро дӀакхаьллира иза. Хьут чӀеро, кит олуш болу вай чӀеро дӀакхаьллира Юнус пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Юнус дӀакхаьллина чӀера кийрахь а волуш, чӀара хи буха бахара. Кхаа боданехь вара иза. Арахь йолу Ӏаьржаллин боданехь. Арахь буьйса тӀе еанчу боданехь, хӀорда бухе мел ваха бодане бу иза. Оцу хӀордан кӀоргаллин боданехь а, чӀера кийра боданехь а, АллахӀа Къуръан чу ма-аллара, кхаа боданехь вира ша Юнус, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала оцу хӀурда кийрахь, оцу хӀурда кийрахь хазийтинера Юнусана, Ӏалайхиссалам, оцу чӀераша деш долу тасбихь: «Субханал Мавла! Субханал Мавла!» Дала хазийтира шен пайхамарна Юнусана чӀераша деш долу тасбихь. Юнус волавелира-кх хьута кийрахь. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت». Я АллахӀ. «لا إله إلا أنت». Хьо бен кхин Дела вац-кх, я АллахӀ. «سبحانك». «سبحانك». ЦӀена ву-кх хьо, я АллахӀ, хьайца там боцуш, хьайх мел дуьйцучух. «سبحانك إني كنت من الظالمين». Со хиллера-кх баккъалла зулам динчарах. Аьлла, и кхайкхинчу хенахь АллахӀ Дала цу хьута чӀере кху берда тӀе хьатасийтинера Юнус, Ӏалайхиссалам. АллахӀа ма боху цигахь. И Юнус, Ӏалайхиссалам, «فنجيناه من الغم». Я АллахӀ. Дала боху: «فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين». АллахӀ Дала ша оцу балах, оцу сингаттамах, оцу хьута чӀеран кийрах кӀелхьарваьккхира ша шен Юнус, боху АллахӀ Дала. Цу тӀаьххье догӀуш дерг: «وكذلك ننجي المؤمنين». Иштта кӀелхьарбоху ша бусулба нах а. Къематде даллалц шен Къуръан чохь деша а доьшуш, дешча мел хуьлучу вайна Ӏибрат йира Юнус пайхамарца, Ӏалайхиссалам. Хьута чӀеран кийрахь АллахӀ хьехош вехира иза. «لو لم يكن من المسبحين». И Дела хьахош цу кийрахь ца Ӏийнехьара, боху АллахӀа, «للبث في بطنه إلى يوم يبعثون». Къематчу дийнахь ша нах гӀовттабаллалц цуьнан чӀеран кийрахь Ӏийр ма вара иза, яъни лийр ма вара иза. И валарх кӀелхьарваьккхинарг, цу хьута чӀеран боккхачу балах, сингаттамах, хӀокху дуьнен чу кхача йиш йолчу дерриг бахьанаш дӀахаьдда. Дийна виса цхьа а бахьана ма дац, хьута чӀеро дӀа а кхаьллина хӀурда бухахь. Цхьаммо чӀеро ца кхаьлличи, оцу хӀурда чохь хьо жимма гена ваьлчи, амал ма бац стаг кӀелхьарвала. Амма хӀун аьлла хета хьуна кӀоргачу хӀордийн бухахь, АллахӀ Дала деношкахь, буьйсанашкахь тасбихь деш, шен Юнус дийна а вуьтуш, вайна масал деш: «وكذلك ننجي المؤمنين». Иштта кӀелхьарбоху ша бусулба нах, боху АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла. Хьалераме бусулба нах, бакъдолуш, хала доцуш вайна зикраш ду элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттахь билгалдина. Ахь баха дукха ла илаха иллаллахӀ. Уггар дезачу зикранах ма ду иза. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ахь аьлча, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна 10-15 минот хан ю иза. Мел дукха хан ю ахь дийнахь эрна, буьйсанна эрна, WhatsApp чохь эрна, Facebook чохь эрна, дӀогахь эрна, эладита ладугӀуш эрна, кетӀахь, пхьоьханахь, новкъахь, воьдучохь, вогӀучохь. Дукхахболчара шайн маттах кӀелхьара ца волуьйтуш цхьа а да. Хьо хиллехьара ла илаха иллаллахӀ дукха бохуш. Ма дӀайолуш ю вай хан. «رب ارجعون». Я АллахӀ, со юхавахийтахьа бохур ма ду вай кху латта тӀе. Юхадахкар дац шуна. Чекхйолуш ю шуна вай хенаш. Къаьсттина кху мархийн батта чохь. Ахь дукха де Дела хьехавар. ДогӀа тоха хьайн маттана. Урх лаца хьайн метта. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. И тасбихь ахь хӀора Ӏуьйранна бӀозза аьлча, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 лай эца а эцна, мах белла 10 лай эца. ХӀетахь заманашкахь хӀинца мел дукха ахча хир дара иза. 10 лай эцна, хьайн Делан дуьхьа 10 лай маьрша витча санна мел бу хьуна цхьаъ. ШолгӀаниг, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьх Дала ахь дина долуш долу къинош, хьоьгара девлла долу гӀалатлонаш, царах 100 къина гечдо хьуна. Я АллахӀ! 100 къина гечдо хьуна. Оцу дийнахь ахь и дешча, суьйранна бода къовлабаллалц жинашах, шайтӀанех тешаме хуьлу хьо. Тахана уггар дукха хьашт дерг ма ду вайн, массо а меттехь жин чу даьлла, шайтӀано хьийзош ву, ва хӀара хилла, важа хилла, бодане дегнаш, бӀарзделла адам, жинаш хьийзош, шайтӀанаш хьийзош. Хьо кӀелхьарвала лаьий хьуна васвасашах, гӀо долчух, дог гӀо хиларх, ойла талхарх, бодане дахарх? Къевлина долу хьайн са даста лаахь, ахь ала: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». БӀозза ахь и дийнахь аьлча, субхьанал Мавла, Дала хьуна ахь 10 лай хьалхавитча санна мел белча, 100 хьан къиношна гечдича, 100 къина хьан ахь деш долу гӀалатлонаш, къиношна геч а дича, иштта Ӏуьйренера суьйренга хьо валлалц, жинех, шайтӀанех, сихьрах, бозбунчаллах, бӀаьрг хиларх, вон мел долчу хьо кӀелхьарвохуш хилча АллахӀ Дала, цул доккха долуш хӀун ду тахана адаман дан? Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, къаьсттина кху мархийн батта чохь аша дукха де АллахӀ хьехавар. Шу хила Дала Къуръан чохь хастийначарах, Ша дукха хьехийначара, стегарий а, зударий а, АллахӀ Дала: «لعلكم تفلحون», шу декъала хиллачарах хила. Я, ай, АллахӀа ма-аллара: «لهم مغفرة وأجر عظيم». Йоккха хир йолу ял шегара гечдар хир ду шуна аьлла. Оцу веза хир волчу АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла, хьалераме бусулба нах. Дала вайгара тоба къобалдеш, Ша дукха хьехийначу дегнашха дойла вай. Шен нийса хир болу некъ белла, шен неӀматийн ялсаманеш лойла вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر